Moni nonse ndikulandireni pano patiyankhule na Ambuye. Lero lachiwiri Mulungu wa 29 pachaka. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Roma mutu 5 ndime ya 12 kenaka 15, 17 paka 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Emmanuel Namizinga wa Young Christian Workers kuchokera ku St. Augustine Section, St. Michael's Cathedral mu Diocese ya Chikwawa. Utenga wabwino kuchokera utenga monga analembera Luka mutu 12 ndime ya 35 kulekeza 38. Ndipo muli ndine Father David ni wagaba Achipani cha Montfort Missionaries, a director Alunta Television, ndipo ali mu Archdiocese ya Lilongwe. Nde kamera pali Felix Misomali. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Roma. Abale, uchimo udalowa m'dziko lapansi chifukwa cha munthu mmodzi, ndipo uchimowo udadzetsa imfa. Motero imfa idafalikira kwa anthu onse kupeza kuti onse adachimwa. Pajatu anthu ambiri adafa chifukwa cha kuchimwa kwa munthu mmodziyo. Koma kukoma mtima kwa Mulungu ndiponso mphatso yake yaulere zidaposa ndithu, chifukwa zidabweretsera anthu ambiri madalitso ochuluka. Mphatso imene Mulungu adaperekayo ndiye munthu mmodzi uja, Yesu Khristu. Chifukwa cha kuchimwa kwa munthu mmodzi uja, ulamuliro wa imfa udakhazikika ponseponse. Nanji tsono zotsatira za zimene adachita munthu mmodzi wina uja, Yesu Khristu, zazikulu kupambana. Pakuti onse olandira madalitso a Mulungu pamodzi ndi chilungamo chimene chili mphatso yake adzakhala ndi moyo ndi kusanduka mafumu kudzera mwa Iyeyo. Motero monga tchimo limodzi lidadzetsa chilango pa anthu onse, momwemonso ntchito imodzi yolungama imadzetsa chilungamo kwa anthu onse ndi kuwapatsa moyo. Pakuti monga anthu ambiri adasanduka ochimwa chifukwa cha kusamvera kwa munthu mmodzi uja, momwemonso anthu amapezeka kuti ngolungama chifukwa cha kumvera kwa munthu winanso mmodzi. Mulungu adapereka malamulo kuti anthu azindikire kuchuluka kwa machimo awo. Koma pamene uchimo udachuluka, kukoma mtima kwa Mulungu kudachuluka koposa. Choncho monga uchimo unkalamulira anthu ndi kudzetsa imfa pa iwo, momwemonso kunali koyenera kuti kukoma mtima kwa Mulungu kulamulire pakudzetsa chilungamo kwa anthu ndi kuwafikitsa ku moyo wosatha mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga woyera monga adalembera Luka. Luka mutu 12 ndime ya 35 kulekeza 38. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, khalani okonzeka kutumikira, ndipo nyale zanu zikhale zoyaka. Khalani ngati antchito amene akudikira Ambuye wawo wochokera ku phwando la ukwati, kuti pamene afike ndi kugogoda iwo amutsagulire msanga. Ngodala antchito amene Mbuye wawo pofika awapeza ali maso. Nditu ndikunenetsa kuti
azazikonzekera naza wakazika podyera ndipo azabwera nkuwatumikira. Ngodala antchito wa Ambuye wawo akazawapeza ali choncho pamene iye azafike, ngakhale pakati pa usiku kapena kuli pafupi kucha. Mtenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, ndi mwayinso wapadera kuti leroso lachiwiri takumana kuti tisinkasinke nkuphunzira kuchokera mawu a Mulungu Baibulo. Ndipo mawuwa leroso ine ndikutengapo maphunziro awiri, bonus lesson imodzi. Mawu oyamba ndikutengapo phunziro ili: the end result of sin is death. To avoid death, avoid sin. Then grace will abide and you will live fully. Matero a chimo ndi imfa. Ndipo kuti nditawe imfa, ndiyenera kutawa uchimo. Kenaka chaulere cha Mulungu chikadzikika mwa ine, ndikhala ndithu moyo wathunthu. Tikamva mawu oyamba, Paulo akwalemberabe a Roma, ndipo akwafotokozera mmene uchimo unabwerera pa dziko lino lapansi, ndipo zimene zinasokonekera zambiri chifukwa cha uchimo. Akuti sin came into the world through one man, and death as well. Koma pozili choncho, chipulumutso chinabwera kwa ife kudzera mwa munthu mmodzi, Ambuye athu Yesu Khristu. The end result of sin is death. To avoid death, avoid sin. Then grace will abide and you will live fully. Uchimodi umabweretsa imfa. Mtakumbukira bwino panali mtendere, panali zonse zabwino Mulungu azilenga ono kuti nzabwino. Walenga munthu Adam, amupasa nkazi Eva. Njoka yalowererapo, uchimo wabwera, ambochita manyazi chifukwa anapanga zimene Mulungu anamulamula kuti asapange. Ndikapanga zinthu zosakhala bwino sindingakhale pa mtendereyi, ndimakhala ndithu ndi a disturbed conscience. Ndili mbanja mtendere sindiupeza ngati ndikuzembera amunanga, ndikuzembera akazanga, ndipo upeza kuti mbanjamo mulibe mtendere ndithu, ndipo sungakhalemo. Nthawi zina mu ntchito yathu ngati ansembe, tineneza ine ngati Father David, ndimakumana nazo nthawi zina kupezeka kuti uyetsetsa kuti wayanjanise anthu awiri. Koma zikafika pa uchimo wachigololo mbanja, umaona kuti mabweresa chisokonezo china chake, mtendere kusowa ndithu. Umaona kuti aita wakululukira awa akazanu, takulukira. Umaona kuti mzibambo kuti kusowa chonena. Akazi kuona kuti zikanaka koma sure kuti anatero panga chonchi. The end result of sin is death. To avoid death, avoid sin. Then grace will abide and you will live fully. Uli mbanja. Chinanso nchani. Muntu wabera muntu wina katundu ndimanena mubwereza. Utupezeka kuti muntu ngati wapanga chinthu cholakwika. Ola ambulance kudutsa pakomo pano. Ingodutsa uko, muntu matawa kwesa kuti nda polisi. Chifukwa
you have a disturbed mind. Ndipo sungadye nsima nkolowa bwinobwino. Ndapanga chinthu cholakwika anthu akudusa pa msewu akuseka zawo akundikamba atu nakamba zaine kuwakwira anthu osalakwa chifukwa my conscience is disturbed, and that's death. Matenda ndi zambiri zimene zimabwera ndi uchimo, ndipo imfa imabwera ku mapeto au uchimo. Phunziro lachiwiri ndi kulitengapo lero ndili guard your candle not to be put off by the winds of the world. Nditeteze kendro yanga kuti mpepo yapa dziko lino lapansi saizimitse. Let your loins be guarded and your candles burning. Tikamva utenga wabwino ndi malangizo mene tikulandira. Ambuye Yesu akupereka utengawo. Nditeteze nyale yanga. Ukakhala munthu wabwino nthawi zambiri pamabwera mpepo zambiri, mpepo zochokera kosiyana-siyana, ndipo zimafuna kugwedeza ndithu, ndipo umamva kuti eya. Koma yetsetsani kuteteza nyale yako kuti isazime. Mwawo Father Valerian Ntseka amene amasanzikana ndi apa ulendo wa chiyembekezo Pilgrims of Hope amene amapita ku Roma, anauza mauwa kuchokera kuno ku Malawi kuti iwe Mkristu tayima njii pa chikhulupiriro chako, chifukwa mwina ena sakwanitsa kuwerenga baibulo yawo ndiweyo, chifukwa cha mmene ukukhalira, mmene wayikira Mulungu patsogolo. Bezeka kuti ndi uje yemwe ndi mmene alili Mulungu amudalitsa ndi zinthu zonse izi, koma sajomba misa mamawa. Amapita nchalichi kukakolopa kusetsa. Nanga ine ndiye ndine yani? Ukala baibulo kwa munthu amene mwina sangate kuwerenga baibulo. Koma mavuto okumana nawo, okunena olo anthu okuzungulira, anthu opanga onena easy, ndipo umafuna kugiva. Guard your candle not to be put off by the winds of the world. Ukamatero umakalanso very attractive kuti anthu ambiri mafuna apanga associate ndi iweyo. Ena amabwera ndizolinga zolakwika. Pezeka kuti izo zikusokoneza moyo wako, zikusokoneza vocation yako, zikusokoneza banja lako, zikusokoneza mabusiness, zikusokoneza profession yako in the process. Guard your candle not to be put off by the winds of the world. Bonus lesson imene ndikuitengapo lero ndi iyi. Your actions may affect many innocent people. Be responsible. Zochita zako, zochita zanga zitokuza anthu ambiri, millions. Choncho ndisamale ndi zochita zanga. Ndikutenga bonus lesson iyi kuchokera mawu oyamba. Adam ndi Eve zimene ankapanga samaganiza kuti tizikala tikukambaso panopo many years back, koma zinakuza dziko lapansi. Ndikapanga zinthu ndiziganiza. Munthu umapanga chinthu kupezeka kuti ana ako, zizukulu zako ndi zinazo ndenawo wabwere m'bado winawo, anthu azipereka chisanzo cholakwika. Ufuna kukwatira mwana wa uje? Pambo waka nali mbava. Chabwino. Ndiye zamukudza bwanji iwe paja magaza mapasirana, mwina ukamukwatira uyu akala kambava kupasa mavuto. Zinachitika
mbuyoko kalekale zikumpanga affect mwana amene sadziwa kuti zinaenda bwanji. Mayi wake etuyu sama akadzikika amakwatiwa apa kupita uku kuzembera amuna kupita uku. Tasamalani musakwatire munthuyo, zikumpanga affect munthu wosalakwa. Your actions may affect many innocent people. Be responsible. May God give you the grace. May He give me the grace that I be a better person today than I was yesterday. Amen.